Tervitus, olen Raido Post ja selles videos me vaatame lähemalt, kuidas AutoCAD standardobjekte, näiteks blokid, ringjooned, jooned, et kuidas seda infot üle kanda GIS formaati selleks, et siis seda infot taas kasutada 3D mudeli visualiseerimises. Me alustame sellest, et me sisuliselt täidame enda kruntide alaplaneeringu lihtsate 2D objektidega. Ja siin lahti olevas joonises on seda juba ka tehtud, mis tähendab täidame loomulikult seda, et kui sul on mingi ringjoon ja oletame, et selle ringjoone oled paigutanud kindlale kihile, tähistagu ta siis näiteks haljastust, puud, põõsast, et siis võid kasutada tavapäraseid AutoCAD töövõtteid selleks, et seda kopeerida, näiteks kõnnitee serva, nii et tavaline 2D objekti kopeerimine. Nüüd järgmise sammuna me soovime seda siis eksportida STF-faili jällegi, mida me oleme varasemalt ka teinud, kuid seekord mõnevõrra lihtsamal kujul, eks nende objektide külge ei ole pantud lisainfot, vaid nad pigem esitavad just seda asukohta, kus see haljastus element paikneb. Ja nüüd järgmise sammuna me eksportime need 2D objektid lihtsalt STF-faili, et me oleme ka STF-faili varasemalt eksportinud selleks, et seda lugeda siis InfraWorks 360 tarkvaras. Ennem aga on mul lihtsam, kui ma valin siit ühe puu elemendi, ta on Select Simile ja filtreerin need välja, et oleks lihtsam valida eksportimise käigus. Ja nüüd kasutan käsurealt Map Export või siis Output paanil tvg.stf, et sama väärne. Annan nimetuse, näiteks Trees, klikin OK ja seejärel Select Manually ja valin siis need objektid käsitsi. Tõmban hiirega üle, vajutan Enter, ma näen, et kokku 535 haljastus elementi või puud siis parasjagu eksportitakse ja seejärel lihtsalt OK. Ja seejärel katkestan ka objektide kuva filtri, et näeksin taas kõiki objekte joonisel. Nüüd järgnevalt me võime enda planeeringut täiendada ka liiklusmärkidega, seda siis AutoCAD 3D blokkide kujul. Kasutan Tool Palette ja seejärel Tool Palettilt leian erinevaid liiklusmärke. Klikin näiteks Stop liiklusmärgil ja paigutan selle siis siin ühe ristmiku peale. Tegemist on jällegi standardsete töövõtetega, kuidas seda liiklusmärki lisada ja seejärel ka pöörata, nii et ta õiget pidi oleks. Panen võibolla ühe veel, kui siis loomulik teisele poole, pööran ta siis õigele poole. Ja sarnaselt võiksin lisada ka siis teisi liiklusmärke sõiduteedele, aga hetkel ma sellega piirdun ja sulgen ka selle paleti, valin ühe blokkidest, seejärel Select Simile, näen, et nii mõnigi on ka varem lisatud erinevatesse punktidesse ja kasutan taas paremat klõpsu ja valin seejärel Isolate ja Isolate. Väikest punktid on siin hetkel siis näha, sellest piisab. Kasutan taas Map Export, eksportid see info omaette faili, näiteks Stop Signs, klikin OK, valin seejärel Select Manual, ja klikin vastaval nupul, tõmban aknaga üle, vajutan Enter ning seejärel kasutan siin ka Feature Classi, ehk siis ma soovin blokkidega kaasata ka AutoCAD'i standard parameetrid, näiteks Block Name ja kindlasti ka Rotation ja seejärel OK ja nüüd juba klikin veel kord OK, et see info siis välja saata ja Isolate Objects ja End Object Isolation. Järgnevalt eksportime parkimisplatside märgistusjooned. Need on siis siin need mustad jooned, mis on tehtud jällegi tüüpiliste AutoCAD töövahenditega. Ma kasutan taas siin filtreerimist, valin parem klõpse Select Simile ja seejärel Isolate ja Isolate Selected. Kasutan taas tvg to stf, panen näiteks nimetuse Aria, Hakmak, okei, okay. Valin Select Manually, valin objektid, mida soovin eksportida ja seejärel klikin OK ja taastan jällegi vaata End Object Isolation. Nüüd järgnevalt eksportin ma asfalteeritavad pinnad selleks, et neist teha siis vastava Coverage Area objektid InfraWorks 360 ja ma mõtlen siis neid alasid, mis on Area Asphalt kihi peal. Ma filtreerin esmalt selle info Isolate käsuga ja seejärel kasutan taas tvg to stf, panen nimetuseks Payment Area, okei, okay. Seejärel Select Manually, valin objektid, Enter. Ja siin on väga oluline, et ka Options paanilt ma valin Treat Closed Polylines as Polygons, klikin OK ja sellega olen eksportinud. Taastan esialgse olukorra. Seejärel eksportin hoone alused pinnad, näiteks isoleerin objektid, mis on kihil Area Parking ja seejärel kasutan taas Map Export töövahendit tvg to stf, panen nimetuseks Building Surrounding, okei, okay. Select Manually, valin objektid ja kuna jällegi on tegemist polujoontega, siis Treat Closed Polylines as Polygons ja klikin OK. Näiteks nendel objektide ma soovin panna oma ette materjali jällegi, võibolla siis uunikivilaadse. Ja taastan taas eelneva olukorra. Järgmisena eksportin ka veekogu tiigid, mis on oma ette kihil, oma ette objektid, taas
isoleerin ja kasutan dvg2stf. Annan nimetuse, näiteks water areas, okei. Okay. Select manually ja valin vastavad objektid, enter ja options panel ikka treat closed polylines as polygons. Okei, okay. Ja taastan endise olukorra. Järgnevalt eksportin eramute sissesõidude alad. Jällegi valin objekti, eeldan, et see ei oleks lukustatud kihil ja isoleerin. Mida rohkem me neid erinevaid polügoone eksportime, seda rohkem või suurem vabadus on meil siis lisada nendel kõikidel objektidele ka omaette materjal ja seda siis ka visuaalsest üldmuljest lähtuvalt. Nii et taas dvg2stf annan näiteks nimetuseks driveway area, okei, okay. Select manually, valin objektid, enter ja options ikka treat closed, okei, okay. Taastan eelnev olukorra. Nüüd viimase kihina ma eksportin ka rohealade perimeeterjooned, seda siis eeldusel, et nende juures ma soovin kasutada teissugust roheala materjali, visuaalset esitust kui suurematel, näiteks parkidel. Valin ühe objektidest ja kontrollin jällegi lukustatust ning seejärel isoleerin selle ning kasutan dvg2stf, panen nimeks näiteks Park area, okei, okay. Select manually, valin objektid, enter, options panelt ikka treat closed polylines as polygons, okei, okay. Ja taastan endis olukorra. Nii et veel kord, selles videos me vaatasime, kuidas ühelt poolt luua või lisada erinevaid tüüpilisi 2D või ka siis 3D objekte näiteks blokkide kujul ja kuidas siis seda infot eksportida oma et kaardi kihina, selleks, et seda alla võtta jällegi InfraWorks 360.